tultuloy ang mapaspasaran ang nabara a panyempo. Sumagmamano kadagiti panggedan ti apektado. May sa ditoyen ti egg production, ti Gravelinas Farm Association, ti Sitio Gravelinas, Barangay Namarabar, Peñarubia, Abra. 2017, idinabukel ti asosasyon, ken adaan 69 a miyembro. February 2024, itisidong ti Special Area for Agricultural Development ti Department of Agriculture na i-turn over kadagiti 30 ang miyembro ti asosasyon ti poultry housing ken naisaruno dagiti cage set, chicken layer ken feeds para ti egg production. Then dito nga paitlogan mi ma'am, napaaddaga po iti BNA ma'am, DJ assessment ni. Dito met manukan iti napili nga simbangpet nga project mi dito nga Gravelinas Farmers Association ma'am. Manipod 7 aging 8 at 3 titlog ang maharvest da. Bimabanday toy ito 4 at 3 kada aldaw. Sipod pa'y idibulan ti Marso nang rugin ti panagpatay dagiti chicken layer. Dagiti manok ma'am ket siyempre bumakit damot ma'am ako nada. Kumapsot mo di resistensya da. Siyempre adalat tamot dagiti nakapapoy ti resistensya na so dahil mo ti agpatay. Kumapsot da mo itlog ma'am. Ma'am ti cause of mortality da ma'am ko dati kapunti kapudot ma'am so iti kaaduan ti matmatay ngamin ma'am dati kapudot. Jimi itlog na ma'am is bumasit met ma'am itlogen da ken bumabasit met pa jigi size na ma'am no iti itlog da ma'am no kasi nga kapudot. Apektara na di presyo na sir no bumasit. Handmet kit di ma'am ta DJ met kinilo met ma'am ti paglalabanan mi di ikilo mi met egg adamit di small ko ma'am kada medium adamit talaga nga price dari gijayan no magsasaro no met gijayan. So handmet siguro ngam DJ income mi ti maapektaran no ta bumasit nga rod. Numan pa'y may sa tingilaw kadagiti patauden ti poultry na ipasigurado met nga adayo ti babbalay ti nakapatakdaran na daytoy. Iti dua taw enti egg production na pagnunumuan dagiti miyembro ti pakaypapanan ti mapastrek da. Dati ma'am ton ket DJ bingay min to nga 40% kasi data ngamin ma'am DJ 60-40 kami ngamin ma'am dito. But the 60 5% ni pala dyan 60 ma'am, mapan 5% ije for the association. And then for 55% mapan dyan expansion mi ma'am. So ito. And then 40% so dyan kung muna damdamagin ma'am nga kasalan ito pagbibingayan mi ko na ma'am. So kukuduaan mi ito dyan 40%. Dagiti kakadwa mi ma'am, ibagbaga damit na niya mawang pala ma'am tibingay mi ma'am ta ibagami nga naganganas no sa tayo nagbibingay no dakdakil mi ta handa nagbibingay sa glilima gasot tayo laing ko namin nga ma'am kadagiti kakadwa mi. So kung mawatan damit ma'am dyan duma. Banag adakkel at tulong kadakwada. Sakbay naman po napintas dito ma'am. Dumot ti may itulong na para kanyak ken kada kami met lamin ma'am. Dumot dagiti agkasapulan nga pada no kasi ma'am. Mapabuludan damit no dadto ma'am reje kita min no dadto mati kastoy ma'am. Agpaot aging 2028 ti panagitlog dagiti manok ken depende ti performance ti asosasyon no ituloy to ti Department of Agriculture ang maikandamanen. Numan pa'y nababa ti egg production dagiti chicken layer itaapan yempo dakkel abanag ti panagtitinulong dagiti miyembro tapno ad-adda pa'y amapaduro aspay ti pagbiyagan anay paay kadakwada. Kasi nawan titinulong kasla ko makin ayatin mi daytoy naited kada kami nga projects. Ta oray no gited da nga ited ti anuhan mo ayaten nga talaga ma'am kasla panakabagin. Kuma although si kam amin nga asosasyon ma'am. Kasla ko magpakan kalatan, jalatan. Mo nga hamo ikekere soda. Bali awan bali mapunas sa amin dagita ma'am maminsan no kas pagkarigan nga kasi isang oras ma'am nga challenge met kanyak para kanyak ayatek mo dagiti manok kasla mo dagiti pakan ayaten damot tapnon mapipintas mi pa iti production mi ken ma-expand mi pa dati nga projects mi. Iti agdama manarimaan ti panagaramit ti asosasyon ti extension ti poultry housing manipod iti pundoda para ti kanayunan pay anasurok talugasot at chicken layer manipod iti saad program. Jessica Boreta, Balitang Solid North.